Ari ka ujan lo. Pitih ndak ado, paket abih. Senar gitar tingga ciek nyo. Mintak pitih. Iyo lah. Pitih den ado di, ado si Muni. Mintak lah konyo. Majid. Manga jo babanuang sinan tu? Oh iyo, si Majid mah. Salah caliak lo den tadi tu. Woi, manga ang siko ko? Manga? Panjang na manuang nampak, eh. Iyo, kuat. Apa salah tu? Dari urang mati bini, Pak, eh. Betul, betul, betul. Sakik. Ha, baik tu. Ado masalah lah saketek. Masalah saku. Baa masalah di saku ang tu? Apo masalahnyo? Siapo si Muni? Ah, baa nyo? Di ateh lah. Iyo, iyo, iyo. Nyo bautang, utang. Ah. Bara utangnyo? Ado lah, alun nyo bayia nyo. Oleh agak sakabek utang tu. Lai jo lah, sakuik lah. Ah. Alun bayia sampai kini. Utang lah mintak. Tu aceknyo. Bisuak, bisuak. Ndak yo. Mintak baa caro mintak. Kini dah baitu lo. Awak cari nyo si Muni tu. Ha. Ha, beko bia awak mintaan tolong. Tapi bagi duo, Pak. Ha, bagi kiro. Masa nak pitih lah. Eh? Jadi nah. Awak cari nyo nah. Cari nah. Alah, alah, alah. Ado minyak, eh? Oh, ndak ado minyak tu. Tapi tanang lah. Beko den isi. Eh, ujan hari mah. Yo, dingin ni, Dang. Iyo. Den sarawa pendek, ah. Palo lah butak lo ko, Dang. Ah, bantuak kan lah dia. Hari untuak hari urang kayo se kena. Iyo. Apo palo lah butak? Iyo. Sia tu? Ko abang ko bisuak ka pulang ko. Tahu ndak urang ma tu? Nyo urang awak je nyo, urang Setengah Ampek. Setengah Ampek. Ndak pernah nampak kan? Oh, dunsanak awak iyo ko. Iyo. Oh, iyo. Hei. Woi, ko paja. Yo. Hei. Baa, Bang. Ang bayia lah utang si Majid lah. Dak ado pitih wak doh, Bang. Lah abih lah pitih wak. Yo kabanyo pitih si Majid ado di ang kan. Ang patang manyalang inyo. Iyo, Bang, sadang, tapi awak kini sadang ndak bapitih lo, Bang, ah. Iyo nyo ndak ado lo pitih, tadi lah mancaliak inyo lah bamanuang tu sinan. Engko ajak nyo kamari. Ado pitih. Ado pitih, Bang? Lai. Tapi ado syaratnyo. Apo tu? Kirim bungo yo. Iyo, yang penting apo utang den dek inyo tu. Sudah nak. Babungo deh. Iyo, iyo. Ni utang ang tu. Ko utang, utang. A few moments later. Lain Honda ni, muko rasonyo. Bocor ban ini mah. Bocor. Lain se raso yo. Gimana caro le kah? Samo dia tu dah. Lah, awak bagi piti tu le. Jadi lah. Dah. Ang bara utang? 5.000. 5.000. 5.000 bagi duo. Deh, rugi den neh. Banyak ti kalua tadi. Jan lupo utang ka den nak. Ah, tunggu santa yo. Jadi, kamang. Tunggulah santa lu. Jadi, Mang. Yo, bungo, ko bungo. Lah, banyak ni, pulang lu. Yo, hati-hati jalan yo. Yo, lah. Yo, yo. Bungo. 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 Mano bungo tu? Alah, dia bajago. Utang tu dibayia, bungo nan diambiak. Eh, alah. Cut. Kama, Jul? Oi.